Otter Studios. Beka chimbichi nyuma. Tiga ng'ende nonya inche narosire gaki ng'esibe. Ning'ete riberera. Sawa. O make sure kwamororire, teba nobokora obwabo. Yaya nkwenda ndaro komorora, tingoiba timorora. Aunty. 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 Aa nere bono obwati gosibia chianga? Aye chianga nyatichi osabuse. Otige oanekere igo ominyoki gochia naende kebanda mambia. Oh, bono kwamua goikaransa obokendu obo? Aye nabwate nyomba iga naro, obwati gocha yani moyo one ogosana kabisa. Ah, kende nkeiyo okwegosera, inche nabwana omonto nare kobogoria saii torochi inde tayari ng'a tari nyagitari. Igo ntori kwenda? Araria bono oyo iga nabo nere okoira nyagitari. One Chisende nkore gocha yamoaka botuko ya gaki. one eriogi ria ekienyeji aganiri, gose nabo narenge iga riria narenge inde ya nyabonyi, exactly yaani korusia na komenta nkoiywo. Okaruga aria okaba kanya konyora Aah omonto nkaba bonting'i, igo nkwete. Yaani rende neri ng'a, yaani roche ng'a naye okanegete Nyasaye arakore gaki nonya. Aah ere neriogo atakereria ekienyeji, anywe omong'ina naro onkonyete engaki ya nyabonyi. Tari nyagitari? Eh? Tari nyagitari? Yaya, oyo tari monto nyagitari. Kienyeji kerubo. Eeh. Omong'ina oyio koru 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 nyabonyi aro mpaka bono? Eeh, ntimaeti gose noare, kogenda ndore esimi yane maate, ndigie enamba yaye, ndore ng'a nero. Tomoakere lakini nimanyete ntanyore enamba ntokogenda mpaka ase inche nimanyete omochie, ng'ende nkeroka rogoro, ng'ende ng'ora mpaka ororo, tiga aye ng'ende tiga goechanda, tiga ng'ende mpaka oo morigie. Ninkomonyora ase inche torochi otakonyara goika toche komo. Yaya tari kogoenda nabo egokoria omonto igo, pengine ntositokerete inche nabugete ng'a na omonto orwarete moono, oyo ore buya, ah. Twakwanire nere, buna ang'eresire, nabo narenge exactly. Tiga ng'ende nyerore, moo nkonyenyora moakere esimi mote moerese motebie ache, ntanyenyoreti, ngwekoba inche bweka bako. Ee. Ake usie nyenyore bono. Tiga aye Gotiri bokana naende ontebie otuko aye nere. Sawa, tiga ng'ende nyerigi saai saai. Sawa sawa. Ee. Mama, bono okunora nonya amabere ayio oranywe? Tindi konywa mabere inse echi. Omanyete style oraterere omanyete tokogota nonya, amabere aya. Lakini bono nyabonye one, tosigeti sana kona kogora ebinto bia chihoteli. Yaani okorora ng'a okorosia endagera na egasi enkong'u tiga ominyoke okure. Mama gaki bono endagera, bono ne chibesa chinsinini otang'u mbesa nyinge togotumia, bono ne chibesa chinsinini, bono ntebi ng'a orakoa amabere buna aya. Bono abeka, aye omwana lakini tiga ndakoborie, chibesa echi moiseke omino akonakorera, amaene nakoirete, omanyete okwanire sana amatuko amange igoro ya chibesa echi, lakini nakoirete. Nigo okonya koeresa oirete kwairete ebesa yaye, kwairete korwa ase ebiasara bia abande, obomaene nabe. Riria nagotebetie, kwansa. Ase mia tano. Ah, gaki Sabiri takorigigwa abwo. Inki? Mama, Eh, inche tinyibeti bese, eh. inabuseti. Sabiri na omwana ominto, lakini nangosete natete komotichia. Aye obwo noboibi. Ee, igo Mama, okwaibete. yaye, bono mama nontebi ng'a tinaibete chibese. Ekwaibete. Inche rosi ekero okorosia egento kia omonto atagwanchereti gotiga okwaiba. Naende oche biasara tari biaye iga atigetwe Naruseti na ebia mama teri abanyene. ng'ine eh, ere ochire akonya koigania, ogotebirie ng'a ati sokoro namotebeti ng'a ati nabwate amaremo. Ng'a naki kwana Tiga endagera gose ninore ake na inche mono. Ontebi nki kwana kobe kwana nse tiga gwasama. Sabiri ere nagotebeti ng'a sokoro namotebeti ng'a amaremo naro abwate kitari, Abwate kitari. ebinto mbire abwate kitari naende bitari bike, lakini egento keria atamotebeti nase amasakara aye ase abete. Ebi birobio ogotebia ekero akoimoka agochaka goteba ng'a tebeka chibesa. Indi kwamaete ring'ana eri. Mbwenu nachete ng'asango baisaranse na Kwana sokoro ng'ora. Ndi agokwana. Nachete ng'asango baisaranse na sokoro bagokwana. Nakorochete ekero bagokwana na sokoro. Bono Sabiri aroche ndaire. Bono ekero sokoro amorangerie nabo onyigwete, inche ngoetera chikoni. Ogategerera. Tomasa gotebia onde kang'ana ako. Eh? Omama natebire otatiga aywo. Aye ogotebia onde tatebia onde, aragatigera igo, sawa? Endagera eye gwachete koria? Nkorende baadaye. Odia, osoro. Eh, karibu, karibu. Omore nyomba. Karibu leo kanchigocha. Nachire nomogenia. Naki bono? Oyande karibu omogeni, karibu. Buya iga. Eh. Karibu bono. Eh, kemanda moraire iga. Eh. Osoro ng'aki rero mwaboka? Ah, bono, ah, okora gosukuma igo change teiyo. Bono rero rende ka amafuta aya natebiwa nomotekereri ta moyo oywo omogosire. Nabogete riria, naende nachia korigia buna riria gwantebia, naende nachia korigia omosubati oyo. Okay, nere oyo? Eh. Ninche. Tobwate amang'ana mono omoyoga ayio, abanto abagotu ake abang'ina kabisa. Yaya, oyo atigeretwe na ng'ina. Oh. Ng'ina koro. Korwa ng'ina koro? Eh. Eh, nkumete bobe. Torang'igwa? Nantebeti, igo bono mama omwabo nere okorwaretie gwantebia? Eh, ng'ina koro ondwaretie. Oh. Eye negasi eye. Lakini bono agachete akamotigera. Ng'aki bono oigwete baba?